that is it, Dale Ayememo people. Why they come dey analyze, analyze? Wetin una dey analyze? Una no dey grow? Okpaika, na you first start am, no be Kate. Na you. Na Okpaika first start am. Na you first start am. This analysis matter wey you wan carry come. Analysis wey you dey analyze where people go. No be say e bad o, but sometimes na so you go come dey destroy person effort for inside. The effort wey the person don put together to go take wear something, you come dey talk say, "E no good, e no good." Okpaika, I see one video wey you for dey shake nyash wey you go party for UK. Why you shake nyash? You see say I no come analyze that video. But that video was not looking good in my eyes. Old woman like you not supposed to dey shake nyash, but you was okay in your dressing. But shaking nyash, whether na musician you dey follow shake nyash at that age, according to Africa, this thing, it's not good. Na so she talk, she say she better pass all of us wey go that party. That is an insult. Why, how you take better pass us? How much you spend? Even if you too spend, you spend half a million, 500,000, no be so e reach. But do you know one thing that some of you don't believe? You believe in money. It's not about money. Help wey dem dey give person for this life, no be money. If to say the way you give money, everybody give money, that hall for empty yesterday, money is useless. You see that? If I dey talk to you, I suppose to dey add mama join am. I no dey add am join am because sometimes I wonder about the way you take dey do things. How you go just say the men dress pass us? Which kind lie be that one? Broad daylight lie. The men better pass us, they dress pass us. Because you just want to just talk and finish, make we know the one wey you dey for inside. Talk and finish, no be the one wey you just dey bend many up and down. What type of una energy wey? Na that one better pass. You see the way Kate come out, abi Kate run, I no know wetin im name be. The way they come out, come talk and say, "I wear pant go the party." E no follow me o. E no dey there o. But e say, "I wear pad put for nyash." Yeah, I no reach am. E say na wetin e dey expect for me. Eh? Why una dey look for trouble? Why una dey look for trouble for people wey no even near una? Why? Why una brain dey always think so so trouble, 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 trouble? Okpaika, what happened to doing something back home? Why? Where is that project? How is the project? How is it going? Please come and tell us what happened to that project. I come out and saying your studies. Thank you, Mama. Eh? Come and tell us how your study of doing something back home dey go. How market? You never come tell us that one. You say you just better pass everybody wey you just go. So imagine 20 people have your kind of mentality. Hall for empty now? Hall for empty? If 20 or 30 people carry your kind of mentality, say, "I no go, I better pass una." Na be say, "Hall for empty?" If to say me say, "I no go, take money, I better pass." You know how much other people spend? No be money you spend. If to say you send money, you want tell us by force say you send money, go give am. You see? You just want to let us know that did he go? Just come and just say, "Hey, no, I no talk say I no go this party o, but I spend money o." I think that one will be better. I no go, I spend money. Instead, wey you just come say, "I better pass all of una wey no wey go." What does that mean? In which area and what way? You no buy asoebi. You no comot for house. You no buy tickets. You no risk your life. You no take your time. You no sacrifice anything. The only thing you just did is just to enter your purse and bring money. Okpaika, this one no be help. Ona iyobo. This is not help that you give to a person. If you open your purse, you dey bring money come out, say, "Take." No be help. Now, we wey be Africans, dey think say giving somebody money is help. It's not help. That is why Oyibo go tell you, say, "Teach a man how to fish so that they will go and fish for themselves." The money you are giving to a person doesn't do anything, and you are making the people to be more dependent. No be everybody dey value money wey you give them. If they invite you for party, you no come. Money wey you give them, no be everybody dey value am. Believe me, you think it's important to everybody, but it's not important to everybody. Some people, the money you give to them when they invite you in parties, they don't care. Because they want to see people sitting on the chair that they arranged. Their effort. The effort wey dem put, take arrange chair, take buy drinks, take buy food, take do this one. They want to see that by the time you come, you sit down. Owe aramioma de moma egie no. I don't know if a papa teach you finish, they will jump out, they'll come begin dey analyze am. And I'm your game on again, no. Analyze am no be even be problem for me. They will come dey underrate everybody wey you go. Na that one be the problem wey dey inside do cyberspace. And the people wey dey mostly dey do am, na people wey no go. You see where the problem is, my people. Most of the people who normally do that as presenter, they are the people who couldn't buy tickets. They are the people who couldn't do what you did to take off for your work. If na work you dey do, or if na something you dey do to leave am, to sacrifice, to say, I want, they are the people who couldn't do it. Sometimes they are even the people who are even afraid of their life. You go say, I no go go. I no want make dem count me join among the people wey go. I'll just go give am money. These are the people wey dey mostly dey come out, come dey criticize where you go, or come dey talk am down, or come dey tear am. Na dem dey do this thing. Dem no dey go yan kpago wa, and that ekpo wa do kini ekpo wa. Ekpo wa mi yan ja o. Wa tiku, umi ekpo wa. Abo biezo. Abo lawyer friend again. He must get something wey go talk say because of this one. So I want to ask you, for una wey talk am o, una wey talk am say if person who no go better pass who go. So how? My question is how? That you send money? What is money? How much you send? You send 10 million. Abi you send 15 million. How do you people even rate money? How una take dey rate money? Igho emi ro kpari edo nuzo mo. Waga ibeze life wa ye mi go gbe. Ẹ má tàtà máa wá. Ọmọ no mú. Person wey too busy life for money. Na people wey no get money. Ẹ máa ní go gbe, mi ní go máa mú yàn lè o. Because èmi no máa mi ní stress ọmọ. Ẹ pòpò ma. Èmi no máa ń pòpò ma wá gbọ́n. They pay for the hall. The hall was big because they wanted people. So, hall come big, they wanted people. As you didn't go, you spend your money. Na you give them money wey they take carry hall. Even though say na you even carry the hall for them. And then, and so what? Did you know what other people did? Show the go. Ja, ik moet nog met mensen allemaal. Ik heb vorhin mitgeschaut. Ach so, du machst sauber, ja? Hier, nee, mein Kollege, ich mach nur Elemente. Alles klar. Wann kommt die Kollege, die Reinigungsfrau? Die kommt schon. Die kommt gleich. Wann machst du Feierabend? Die ist schon da, die macht erst mal andere Seite. Also, wenn die kommt, wenn die in diese Klasse kommt, ich muss weggehen. Dann. Ja, ich gehe gerade weg, kein Problem. Ja? Alles gut. Ah, our cleaner is going to be here soon. Wey dey clean the class when we finish. So, make I quickly rush, make we dey talk, dey go. If I no finish am, we go finish am for Isaka. I believe they come around after 4 o'clock. You see, you wey no go party, you go just say you better pass people wey go. Why na? Emma. You no fit say you better pass people wey go because na another sacrifice you do. The one wey all those ones still do. Na still another one. I listen to your video. You say I dress well, everything was okay, it was perfect, but the men were better than the women. In which way? The men were also good. The women were good. Then why am we wala na yoto wa na? Why and when? Eh? You know that na this character na he reduce activity for Edo cyberspace. If not, people go dey call party every day. Maybe me for don call reach two times. Maybe you wey dey talk for don even call reach two times, Sokpaika. Maybe the other person for don call reach two times. John Wanene go na yamwe ho we bo. E no dey na. How much? Or e too much, e be 5,000. E go no wa my meaning in there. But you come and look at circumstances surrounding the party you want to do. If I call people, they go come. In answer your me. A party ni or gallant be. No one do a hammer one way. Na so you suppose put this one on top of table. Una no do this one. Una see Kate. Kate do marriage for backyard. Kate say, eh? I just want God to give me that thing that I'm willing to get. I'm comfortable at this point of my now. I tire, my darling people. Kate say they no do am well. They must put this thing like the party wey she go for Belgium. Say na so they for take arrange. So they must come arrange am like the one wey you go for Belgium. You come dey show people your video. Like the party wey I go for Belgium, una for arrange am like this. Why you no carry hall take arrange am for your marriage like that? Why you no carry hall take arrange am for your marriage? Na your marriage we for suppose see, we say, wow, super. Keteron is a wow. Keteron is a super woman. See hall wey carry Jesus. See the way they arrange am. Na China product he use o. Na Japanese he use o. He just import everything come from abroad. Chai! Keteron dey try. Keteron na ego. Eke no kake na beg ego. I beg ego ba. Isalova baba. Unu o te ga obo. The place where person for see money, they no dey see am. And you come out yesterday, you start to dey insult my husband. Eh? No let us go there. Oh, Keteru, Egiazodo. Hey, Odoni Roge Digbe. Egiazodo, because if we just go that area, now seke seke na me wodo na dey call that one. No let us go there. Oh. That place no just good. Oma keke at all. You yourself, you know why. Eh? You yourself, you know why. I don't know why una come, when person don come finish, una come dey, okay, una, if una wan come also analyze am, una come talk say, "This one better pass the other one, the other one better pass." Why you know why you see now? The other one better pass the other one. Rita na Billy na nyashi jo we go. Oh, home mu ko yo ni san. U wa gi ya me fi o ma no ga ri party. Na ya ge mo gba wa ga ge mo mi san. Eri wa ya me fi ama ye be se be ri o. Ah. Eh? Una don turn me to sote if I enter party na ya agi mo gba ogeri tana mo se gba agi mo ni san wo ruwe sote ya sa lo to ye ma so nu. Ni ya agi mo ni san na agi mi no ruwe. Una no go rest. Keteron. You wey dey talk say wetin Rita go carry go. Patapata e go do, e go wear nyash go. People wey dey sell nyash, no be make dem wear am dem dey sell am for. You no want make dem sell nyash again. If to say I get nyash, I go buy. They tap me kina na enlarge a height. Where I are there, Keteron, when the height is your way, where are they? Me ogi me there. The disability wey dey my body, me there ya cover if you say I no get nyash. When you see me ye kpolo se no, wo ma kpolo se ba o we tu wo nu arugu vuvu eni ya mu we, ya okay, go say. Okay. I see my own best. I see something best. They cover am. Another day height to that mama. They tell me height dey key. Before you go fit buy height, you need operation. Ugbolo konoro we gba bi ole yakwa. I will be so ari compose. Maybe you can care for the next. I mean, you will be here pay ya. But my own good. I feel your enter China store. Iwa doni san ye gba ya mo lesi yo ye woko. And your important thing. Now that one important. If I no want to go do fake nyash, the one where you consider the shot tomorrow. A fake nyash, oh, a liposuction, oh, a liposuction, oh. Kate, I'm in the medical field now. I know what it means for people to be putting what is not supposed to be in their body, in their body. Iwa ya deve ki mase, gume joni, ilakioi. Where the heart. I'm challenging you to buy your disability. Buy it. Because if to say that they use money buy am, you for buy. Somebody say, "Kate like you." I don't know what he like for my body. He make here let the nuzom. Ama we talk me ya huwe. He huwe. I know the same woman like me open nyash for me. Eh? Somebody say most presenter dey wear nyash. Not be even only presenter party when I go, I see and say, "Eh, trending." No, even not go my yakoko. Ihu we Keteron, wa nyama me gumege. I no like am. I no like woman. Na man me just like okpia. I no like woman, and I no dey mix am together. I don't know what you define. They go for my body. Oh. Whether you want, maybe and you can be less bobo. I don't know. Sharon Stone. You know, say that Kate, he get one kind character. When you dey say, why will you even reply her? If you no reply Kate, in condition go dey worse. A condition ga worse, so to money. O ma en we, e Keteron, you no get who you dey fit beat. I don't know why you dey always dey say, see, now you go call Idele Gbagmon Rewo, now, what you see event, we, ukoko go no fi ari party kpologbe. We to ye duo, we to ye na ye chela la, we to gba you we na ewe. Nothing wey you no tell am. We to ye bow we na garu isin nu we ya na ladia. When you come say one beat you now, you say no be fight you define. You dey let them tell you truth wey dey your body. I never see this kind of thing before, my darling people. Eh? Obawa like Kate, Vemani fo. Every time go just dey do, you say, make, even the video wey you say you can do yesterday. I won't lie, I look at it. I just dey look on top of video. You will see her, she was very uncomposed. She was sweating. She was full of stress. A saga, or keke no say stress, you might be. I will give you no stress, no way. Eh? She was full of stress. Her stress was very big. You could see it. She just want to quickly just say it, what she have in her mind. That thing, make I quick talk am. Go make time no yaro morion. Make I quick talk am. If I no talk am, I no get peace. I talk am. Well, I want to set a trap for who dejo. Because he cannot you homele ewu him. Now you be. He cannot you homele. Now you be. A trappy. Ana set enu wo must be yo. Some of the fans, Azigumi Zagara, wey dey follow am, they come dey tell am say, "Egbe boy, wo we na tie nu. When you have a dog boy, ya we pa." Ah, we say you insult my parents yesterday. When you video na ya be atie no witnessing. But you go sit down, na you first dey insult mama, na you first dey insult papa, na you first dey insult husband. AKT, wonderful wedding our table na air too well. Air too well. Na cause am wey the man no like to dey follow you go out. Because say Nigeria man, they maybe they waka for Nigeria community. Someone say, "Comment and pursue and enter house." Hi! The thing just dey do am say, "Make I come quick talk am. Make I come quick talk am." When they are giving am, you where you are talk well to take account. Abi where they style, no style at all. Your own na. When you go do the video finish, nothing worry a buck like am. AKT. Hi. He go say, "Wetin you go? Maybe if you do, go carry kokobiri for good body." Keteron, you think say na moi moi for husband to dey follow person go everywhere? Somebody tell me the other day, say you go receive your husband for train station, you greet am, he no answer. Not true. I don give you topic. He say you go greet your husband for train station, the man no gree answer, you say he no go answer. Una will like, "Hold on." Not true. Na so I hear, they say the man just cool. He no even answer you to say, make he answer like say person greet am. Uwa me gbezowa. Those are the things you are supposed to be analyzing. When my na our topic here, you know they go to the main analysis. Eva na how way, where the warning, what's it becoming you ekbekete? Why are you fighting unnecessarily? Even though say dem set trap on top of this thing, you must fall put, and you know you didn't come to analyze. Me, I was waiting for analysis. You didn't analyze. You just come to throw the way take dey your mind. Grr, grr, me, I come, I feel lele lugbo. If I tell you say you no sabi analyze, you dey vex. If I tell you say you no know anything, wa mo. And na the truth now they tell you. You say you want come analyze. Where you are? I don't know whether they can go. I don't know whether you go, you go. If you even go now, this thing where go now. Wetin my nyash do you? If you do, now you go carry your husband follow body kokobiri. You know why you dey always dey shout, dey cry over my kokobiri husband? Because you no see that type. Na im cause am. Why would they me type in? E don finish. And the one wey you get, e no like your type. The one wey you dey carry dey go, e no like your type. Ihiae Keteron. The one wey you dey carry dey go, e no like your type. E no go follow you. When is your husband going to compliment you when you are going out so that you will not come and be a stress on top of people's life and be shouting and disturbing and talking nonsense? You wey dey tell people say na so they suppose do the party, na so they suppose do, and they will put this one on top. Which one you put for your own? Keteron, the day wey you do marriage, cake melt before people chop am. Na someone you take do marriage, cake melt, melt full everywhere. There is voice. Somebody said there is no voice. There is voice in this video. It's your phone. Increase the volume in your phone. Eh? Cake melt o. You see, I say I want begin to blast your mama. You say there is no voice. Cake melt throw away o. We never forget wetin happen o. No be voice. Eh? Why be talking am I? Egbe Eketi now. Why when Eketi now any condition ya dey okay? Do we need a intervention measure? Which intervention measure we want to use for this one now? Imagine yeke na case we gbe. Should we start from the marital distress, or we start from the social inability? Kate does not have social ability. She don't have it. She don't have it. And the worst part of it all, my darling people, una know say dem invite am. Dem invite am o. Why e be say people wey dem invite, if una no come, who go? Una come dey fight am? Why? Na question. Why? Dem invite you, Kate. Why you no open your live video tell people the reason why you no go? You no go because husband say he no go follow you. Say me and you go to Nigeria party to go and do what? All the party that you have ever attended on cyberspace, it's only you. Ma unu go kpaya tota wara me. Ame rock me, I rock you. For water rock me, I rock you. Water bottle rock me, I rock you. That make you no go. Good afternoon, my darling people. Dem invite you, you say only you no go go. If to say na Belgium, no problem. Mo pa wa fi egbe are Germany. Na cause am wey you no go. Why you come dey insult people wey go? You know say if me talk say a party, e dey under the water, Erodo go say e go even ready. Before me know wetin dey happen, wetin me no get, e don dey buy am. A party under the water. Yes, let's go there, my wife, to go and let's just go and feel ourselves and come. Inu eya jabe na gbon stress na yo ma yo wa we kete no. I dey ask you. How many years dem dey spend for life? The stress na yo ma pabo. Eh? Na only wetin you just dey do na come good. Wo pa iwa wo iwa ma. The one wey other people come dey do, gide dey ma ye yo le ju wo pa we iwa wo. Eh? You go dey talk about cloth, and you forget say you come talk am. Dem cut am come give me, dey here. I just listen to am before I enter this video where you for dey talk say some native wey dem dey sell for 70,000 too dey expensive. Is that what you said? Millionaire. Small Junior Dangote. You say native is expensive. 70,000 naira to sew one gown. And you call yourself a millionaire. Hey, God damn it. Eh? How much you think say dem take dey sew gown these days for Nigeria? Gown wey be ovational gown, igbe oko. You think say na 20,000, 30? Aye mi egbe a price in here. Area ya say gown. You say e too expensive for you, na make you comot for meeting. No be cloth make me comot for meeting because of expenses o. I've been saying it on my live video every day. I comot because of disorganization. People like you. If dem go Nigeria meeting, wetin dem dey meet, dem no be people like you. Unorganized people. Disorganized people. People who talk anyhow. Again, I do meeting, I ho. Again, I do meeting. Even I swim the beginning, I swim with the end. Na make me stop meeting. Because I don't get power to distress myself. I like organization. I don't belong there. That is why I stop. No be money wey dem take dey sew clothes. But you today say, you say na money wey dem take dey sew clothes, 70,000 too dear for you. How you go use am take sew clothes? But you say you rich. Na you suppose to dey sew cloth for all of us. As dem just talk say dem dey go this party now, you go tell all the presenters say, make una no worry because na me be Junior Dangote. Oya, make una tell una tailor make e bring bill. All of them go bring bill. Before you know it, dem give you 1 million, then you transfer. Where the Febana? Anybody want to see my man should help me out. Are you looking for your man? Eh? You say even though say Rita go, wetin you expect? You expect say you go wear nyash, nothing dey inside. You for come na. Your friend say if you see me, go beat me, remove my pants, and naked me. Ma bo agba mudia, mudia iwa me na mudia na afigo. Ama gbe to fiele. Eh? I go stand for front, waka up and down, dey wait. Ege no ya sun. Ni make na vie chakwando 30 simela dia. O ma sun, and he promise me say he wan start am. Me ka no. A bodyguard de na wo dege no hi ya so ni gbina na ima e gia he maybe ma hia pa ogba he ma wonoro. Ama mi gbina. You yourself now. You na so una dey get mouth for live video. Now say una go do this one, una go do the other one, the other one. But I gbe to fiele, to fiele una no dey do. Lie. E too much. Okpaika say the men na your better pass the women. He say women, nothing. As you dey go party every day. Abi you want maybe say if you go party, make people come give you attention, dey analyze your video. Na cause am. When you just underrate everybody like that. You come by sugarcoat am small small. Na think say all those style dey work for people. Come by put small small sugar. Your dress, yeah, it was perfect. Wetin the men wear, wey just better pass all the women own. You wey don comot for house wey dey say you come even better pass people wey go buy car. Edede. You don comot for house, you come better pass everybody. You fit prove am. Prove am. Let's assess it. A proof of who now? They prove via me different things. When they prove all way, how you take better pass people wey no go? You fit prove am. How you fit better pass people wey go? Somebody say, "I watch the party, nothing wrong. Truth be told, I watch the party." Abi? I don tire, my darling people. To wear nyash go party, I don't know when they get problem. Now this morning they say e come dey DIA. I didn't say the party was bad. It was okay, you know, blah blah blah. No, it was okay. I didn't, e come dey DIA because the man don already tell am say e don fuck up. Una just dey find trouble. You want make you put something. Abi my darling person, somebody say nobody go fit fight for a pa, a wife party. Egbe wo me, my darling. Na e cause am. Eh? Me me na yagbina, because I'm not training me wana nagbina. They not train me for us, wey dey for the fight. Wetin me know be say, unu ayata, even aye be kun wana you no tie, but some of them go dey threaten you say, "If I see you, no come there, I go beat you." All of them, you dey get mad. If you see them, you come dey wonder say, "Now this one dey get that mad that day." Wetin you come dey wait for? Hey, Chineke na mezeku. O gege gbelu wa wa be ni Jesu. Somebody say, "Me, I get four type of nyash." I be my darling person. Me be dey wear nyash before, but since when I take know say, na lie. Many people, they dey sample their own. They go, I don dey sample my own like that. Even party when I come yesterday, I no wear nyash. No way. I just skin my own. There was nothing like nyash. Confidence, I want to be. Erio salo boya Jimmy, but I was okay. If to say I wear nyash, maybe for make boo, for make be, for big, for everywhere. Na only goats dey fight. Human being no dey fight. Maybe for full everywhere, I no wear. Kete don say he enter. He say na your expectation be that. He say he see am say I wear nyash. I wear nyash for inside the party when I go. Amagu we yazin. Because if they set trap for you, you must fall. You like that way now. If they set trap for you, you must fall inside. Your main purpose yesterday, na make you start saga, make people come dey follow you do saga. You don't know why people no get interest to dey follow you do saga. Because a saga warrior na the saga be a car. A saga make their low. A video where they analyze. I don't know whether you know, your video no dey let person sit down analyze. They'll say they want to really analyze something wey person dey talk. Because you will be doubting the sanity of the person that is talking. If the person is okay. If you want to analyze video, you yourself, you'll be doubting to say, "Is this person okay?" So the only thing a person just have for you is to advise you to remove hand from what you cannot do. I always advise you on this. Comot your hand, because you yourself, a video where you analyze. He may who where na usema the saga for street. Imanigbo where similar with saga. A Facebook bolo no egbe kete no. It's not your mate. Na cause all this one wey you dey so for your body. If they enter your platform, you can now why you. Now you even teach many people how to hang people picture, they insult them. It started from you on this cyberspace. A Facebook or even a mortuary or even can now why you. No normal person want to even stand there. It's disturbing. You are operating a platform of you yourself. You are a mental health patient. Your platform is not healthy. You don't run a healthy platform. Go and learn how to run a healthy platform. Your platform is sick. You need urgent attention. You go carry person face where you for do nyash like this, the other one where you for do leg like that, the other one where you for do when one. Every day you just dey hang am. Eri we awa aro here. Somebody say, was the worst dress there. Now, so you want yours there and they go. And the worst part of it, you know why people dey comot hand? They no dey follow you, dey do faga the way you want. They want frustrate you. Not be because they dey fear you. It's a frustrating tactics. They know that by the time you go there, you go here, you go there, you go here, wa go yo go reve na go meme. Umi ke no adegbe. Oh, you even we fagboa. People will be seeing the loophole in you. It's a disgracing tactics. Not be because say dem dey fear you. Na method to shame you. Na cause am wey some people go look you like say, "Ya mona fwa, no get the time." But you go dey look and say, "Na fear, imo pa wa kwa time me, illiteracy bun gbere gbo ekete run." Literacy is too much. You don't know that people can ignore you to frustrate you, to make you look irrelevant and small. Which beating pass that one? Instead, when you come out yesterday, come say, "Ha! Rita Musegbere party ni, chai. Oh, Rita na, ogide wa mose. Osanobua ji say na girl na mose sha, chai." Soken was beautiful. Rita, we na muse. We fian me bo kere yo. Fiancé me, wana mi ose na. Eh? Why you so boy, eh? Ask question. Maybe they will give you. Or instead when you go say, "Ah, Rita, we are upgraded, baby, I'm stuck." Then I give you, my darling people, more they talk, they go clean, I don dey clean everywhere for class. So before clean, I'll come go say, let me reduce my stand. Carry my bag, maybe they call my darling people. Keteron. The job wey you dey do, na that woman dey do so wey dey clean our class o. When the work finish for office, you go clean am na lie. Wey you no dey let person hear word. It's not that it's bad o, but you are the one intimidating people. If people want to intimidate you, can you stand it? I'll show you work. The kind work wey dey do so. When people don finish, you go go there go clean am. No be wetin you dey do. The work finish for Edeka. Abi na IKEA, I don't know. If dem work finish for IKEA, you go clean their toilet, clean everywhere wey dem shit put. Is that not your job? It's going to be very difficult for you to be able to intimidate somebody like me. You never reach. You too small. Because me, I don't regard money. I don't value money. And I don't even see you as a person who have money. All I see in you is ignorance. You don't know how to talk to people. You want respect. You want people to be respecting you. If you want to make a good fluffy dress to a party in Lagos, it's from 150K. I'm telling you, she said she no fit pay 170,000. What if she won't pay 70,000 table? Can you imagine? That's what she said. Can you imagine? It's too expensive. And you go dey say person na poor person, go even go say. Every man na name good man, he can wear with 70,000 rand. See wahala. We know say brain dey get problem. Na cause am we get brain for class here. Make I show you. I know wetin dey happen to your brain. You see am, na brain be this. I know wetin dey happen for your brain. You see the way I open brain for ground? Na brain assessment, na it be this. We know what's going on in a brain that is not normal. That is why you see me, when I'm analyzing you, I know your problem. See am? This is a complete brain. So dem no fit tell me wetin dey happen for inside your brain wey be say na wetin I dey study every day. See am? See it? Ereru weta dismantle e out of school. I dismantle avio you to I could rigbe arrange your pupa. You see am? One part of your brain don fall now. One part don fall now. I don pick am, me I go put am back. The reason why you dey wear eyeglass, we also know for here. You see am? Wetin dey go on for inside your head wey be say a stressor abungbe, you be wearing eyeglass. The reason why I don't waste my time with you, because I see you like my patient or my student. You see am? So, You need help. He say, wetin you expect for Rita? He say, from Rita, patapata you go wear nyash. You see am? Na brain we open for ground for here dey this gwagwa so. Human brain. When we see empty head, we dey recognize am, we dey know. You see? We take care of brains every day. We take care. Hello. Ciao. It's Morgan. We take care of brain every day. So we know what is happening when a person's brain. Rain wan fall. When a person brain is in an urgent need, like that Keteron brain, e need urgent need. Boy surgery rere ni ikwe need no ya dey okay ko. Ebulala o sa gabungbe no la we. So e Keteron yen i rompre koyoni. Yen i rompri. Erere ma do okay. When she dey even dey talk am yesterday, you go see a lot of stress for her body. You sef for jealous me. Really? Keteron no dey give us anything to do. You go say me dey jealous am. Yeah? Go say we dey jealous am. Me, I don't know wetin I wan jealous for your body, Keteron o. Sometimes I wonder the things you say, whether you even think about it before you say them or you just say them like that. I'll be wondering. She just dey talk. Abi she just dey, e just dey carry the talk am. Abi just wan make people your laugh put. Na im make am dey talk am. No dey talk make people for laugh o. Dey talk reality o. I don't know what to jealous you for, darling. Get problem with, okay, get problem with tall women, abi? That's definitely true. She get very big problem with tall women. She get problem with women wey get height. You go say that they look for my trouble. Una dey find me. Una don see me say I go meet person wey never look for my trouble one day. When he came, wey dey use hand and leg dey write people trouble wey no near you dey go. Your own, your own. Now make dem your put saga for ground. Maybe say awa koko adwe. Fight and reply me. Honey, what's up? Why your husband no go run leave you? Because na that one be na there you for Evani when I champ. You will just stand now. Rita will just come with a live video. I dey tell you, you no wan hear. The kind saga wey me and you do, I will be at you with money because I no be your mate. Eh, my work pass with this saga me. Saga me. I wanna remember saga. I need my brain to deal with better thing, not be to dey deal with person wey head no correct. Wey dey think say dey do saga. A little way mark ban where you for. Your brain is not in order. You go say that they fear me o. If to say na me, when I come enter, I come dey do them this one. You no see Riteron, Riteron dey fear me. Yeah, Riteron. Hey, hey, wahala. Fear who? When you make go here no rek your ba. I dey look you like ohien wey dey Oba market. Na so I take dey look you. The way they pick paper dey go for Oba market. Eri ya hewe. Isaga na ja oji eke nu. Isaga mene. Person go party finish now, you wan come downgrade am for outside. Say, yeah, go wa be je nisan. And whereas now, because of me, you open your live video, me you come talk about party yesterday. No level. Ciao. You want me to be afraid? Me, I no get fear o. I no dey fear any of una. I no dey fear anybody. But my own be say, Wetin you dey find for my body, I go just offer dey sit down small small dey give you. Me I say gbele lu waro pagbere lani. I love video no dey get direction. I no get direction. Eh? You like to dey pack people, you go come look for your trouble. If you talk to them, you go go pack your picture. The picture no you go work go do. The picture no dey no solo, you go go find go put for live video. You are in pain. That's the meaning of pain. Any ayo baloha. You go go find picture wey you for nyanu nisan go bokpa. You go come put am. You think say I never see you for all the party wey you dey go since? How many party you don go? You dey go party, but your party is not even interesting. What will I come and be analyzing a party that is cold like cold water? Aya, guy. All the party wey you dey organize, all of them dey cold like cold water. None of them is interesting. Like, e go hard before you go do party. Me, you come sit down say I wan analyze am. We are the party ni no one no tell no one me analyze. Me we be analyze it. You too dey fall your hand. You too dey fall your hand. As long as me don see you there, some of una. I dey for why I dey for toilet. Attention ni ibari ye inu. Don't go there o. Na so dem for put this one on top of the table. Na so dem for, you know how many people organize that thing? Which one be your own input for inside? They invite you, you no go. You wan start to dey saga people. If not be the way wey you take see say comment, I take reply. Na because you see say nobody get interest. Na I stop you. Or stop where the saga. Ni we te ya mu igbo were dori ya party e di ni wa. E party e pa di mo fit we te dori ya e wa. You nearly come, you come spoil am. Somebody say, party wey big names no dey. The party wey she do, no level. Where dem wan call am for where big name dey. Even if dem even call am, fear no go let am go because e go go carry disappointment come house. Na your husband go fair you give am 1-0. Na your husband, only your car, only your car saga yen, wo wa yen, but that one go ask us wetin dey buy cloth for. Also for me, I no dey wear, no be me, I dey go na party. Na party where I go go tomorrow, they'll go carry my head, wey get as e be, they'll go paste am somewhere. Ne di no sa joka wa gbe career on be ati na jo. Before Dion destroy the career, or wait I manage. I wait on my love with party, always so nuro gbe. Na if I je na. E Dion gbe kie. Hey! Ambassador gbe kie. Na that one, na why I tell you. Why I tell you tete beg you. I dey so even I took more over. Since that day, when the man see himself for there, he say he no dey go. He say he no dey go again. If man like me, if you just carry me around, I tell maybe na took more adamene, he no dey go again. Ya terodo. Anywhere where you want to put, I fit tell you. Or terodo, we are your whole by whole self. Women go even dey say, oh my God, what a cocoa beery. What kind of cocoa beery is this? They go even dey call Dion. Eh? They go even dey say, Oga Dion, that man wey you put for there, he get wife. That one now, before you know it, now who copy go start. Now he go go remove am for him page by himself. Say, yeah? Ija. I be say me I disgrace this man, come put am here o. Since man just take put all of them come dey ask whether he get wife. Make dem enroll. Ketero. You got me now? Now that time, maybe you yourself sef go even come enroll. You say, ah, me I be put am, me I take shame this man o. No be say your husband even wear shirt o. Or marriage wo. When dem no sage, what time you, what that time than any? You no wear shirt. Idiot. Ogbe career sagaria. People want follow that one do saga. Oh, why you saga ya hina ya hun go? Come, let's donate for this person. Oh, wa gbe career Odafe Ketero. Like, Odafe Ketero na we gbe la party in Nigeria. He say la la, you no dey go again. That party yesterday, e for dey. Or wa oria, e for bed your, e no come before. Now your husband tell am say, where you see dey go, so no tell me say they go carry me come out. Don't come and make me to be fighting with men like me, no concern me. Or make sure when you are going, you don't carry knife. And e na ye oni egberi tawa. Ma be e to mo so mu e, omo so mu e. Ugbemila ye kpo. He must carry Ugbemila fit for bag. Because as he sit down, the prayer wetin dey inside belle, I dey see am. That one prayer na one day make e just hear say something bad happen to somebody, make e sit down dey analyze am. Uma he we obegi agbabi usa. Make e sit down dey analyze am. Analysis na here ajo toju kun no ave. I you we gbogi eve do cyberspace. This wey ma ya we gbogi, ara ya we gbogi. This ma ti gbe ni gbe ye gbe. Na ya we ya ko ya ara. Ya are free time. Abe ya we cure stress test na ne be ya we cure ehiri. Na so e be. Somebody say na nuisance. A nuisance oge bungbe. Isagaga igi. Isagaga iri amara ne. All those ones. Oh, wow, wow, wow. Oh, wow. Wàá gbẹ o. Na that one be saga word. Wàá gbẹ o. Oh, wow, so lebo. You come see all the juju wey dey here, Korean one. You come dey see all of them. Now you go cause saga. Yeah, the rejection wey ta only san. You rock come straight. Udu ati ebolo we gbe. Wa mi ebe salo bo awu aye. You go see the way God wan do you return. Argument no iwa ro aye ha. E be like say the person wey he cocaine me for inside his brain give am overdose of me. The person wey he cocaine me for inside this Kate brain, that person gave her a very big overdose of me. Overdose no re no win am we. Oh, win am we gbe. As you just tell we. When he wants out, I say, hey, if I come out, he say he wan come talk about people wey dey France. Or is it those ones, they no give am sign. They say, "Iya mare, iya na we." I bet we no get interest for this one. Come do wetin we know you for. Saga we adu. We wala they adu tell me party no me. But yeah, I market. All of them, even the commenter, they were discussing about party where they go. Then I waited they won't hear be all those one. They come dey discuss party matter. They come dey call the attention. Come talk am. Come talk am. Come talk am. Later, I say, "Let me quickly drop this one. When you come back, I'm coming to come and drop the other one for you now." The party wey dey say, "I go come analyze am." Amami analysis. If you want to do analysis, carry paper and biro, sit down. Don't be a disorganized person. Do analysis, tell to people, let people see from your point of view. If you do analysis wey be lie, public go dey laugh you. Just sit down, do am. Your own na saga you come do. You come saga people wey go party. We hear. Sit down, make you do analysis, make you talk and say, "See the way e be o." See, you start from the hall, you start from the food. Since wajo ne wajo food. You start from the hall, you start from food. You start from makeup, you enter hair. From there, you be, nyash na the last one. If you come see and say, "I no wear the nyash," well, you demonstrate am for live video how they take dey wear nyash. I will go away with a bata. You fit enter house, even go bring your nyash. Come show me. Or if you get any example, Nisanoka can dey, no, ya dey okay. If my own no dey okay, you come show me when you are copy. So that I will copy and come dey wear am well. And una no like that one. Una like to show me how to do am. If I don't sabi am pass una, wahala go come. Be wahala re. Wa eve wa be gbe me. Ere me fast gbe. If you get wetin you no want me I know, keep am to yourself. No teach me o. No be say you don teach me finish, you say I dey copy you. No be you teach me. I don't know. Why are you crying? Why are you crying? Before you go even reach where nyash dey, nyash na the last one. When you come tell people say, "Na so nyash be, na so e no be o." You just come out for no reason. You want to come and insult my husband. You go party, come back o. You need to come collect insult for your hand because of say na wetin. Eketi lawa. Who were you committing nuisance outside? The nuisance were you. You dey find person wey wan come talk to you. So that you will come out. You will say na this. Who wa be do? Who wa be do? Who we be wa be do disgrace egbu e la. More disgrace, more shame. You, when I worry me, I want answer. Anytime when you misbehave, I'll take the answer you because you, I go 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 and gbele mo phone na you be. I no get the time wey I want to follow you do the kind saga wey I dey follow you do before. Yeah, koya where I'm in there. A Jamati expand relaxation saga. Yeah, my work baz was ya okpa. Because I take bad tension with Waloli. My seven okay. Somebody say, Rita, your nyash, my nyash was nyashing, my sister. Tell you, uncle. Oh yeah, boy. Original nyash. I wear better pants. Take hold on. Anya mo no ma ye panty. No, you win that 11. My nyash was nyashing like this. Wait, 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 wait. One come come and say you wear nyash because you just see say the something fine. One come tell the whole world say na nyash na I wear. Oni samo ga gbowe. Oni samo iwe ko. Oni samo ga si wahala you egbe. We no see you egbe now. Can you imagine? Among the people wey still start quarrel for this party wey they go yesterday, now you still there among the first party wey they first go for a place. We see wahala re. Ula moto magunu. You wan come talk say you sabi am. Wugwa we o, wa mi ni name yo we zage ya kwa, ko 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 za. Wa zage ya kwa da ne ula wa. Amwe you obo, wugwa we. You go say na so me dey do trouble, dey run. When me memu you, na me and you dey do trouble, name wa mo the trouble zoo. You go say I dey fear na I cause am because I no come sit down, me I dey follow am dey talk am before. Me I get the work my bag any. This time wey I take know say your brain no correct. I na come with diagnosis here really well. Because I know wetin you dey find. Everybody that went to that party, I didn't see everybody, as a matter of fact, because you no fit see everybody, but when you just look generally, you see color. It was very colorful. Wa phone on total ye live video do analyze even wa mi every party ere. Wa maju wa ya ri. If you don insult people finish, take shop, you come tell them say, I know, no, me, I no go swear. If they want come talk that their lie, they'll say, I no go swear, I no insult anybody for here. I want just talk am the way e be. E matter. What have no be? Agie wo, mo ba no be on na to ila mo gun gbonu ye gbe. Wo mo do abi wo mo no analyze. I want just talk am the way e be. I want talk am the way e be. I take talk pa be no the wo we wa rule la diamba. You go so and so over that. You wey dey talk am the way they be, they go talk your own the way e be, wahala go come. You no dey fit take am, but you want make people dey take am. Because unu wa da bien bien, ya gbe sugar yo. Na ya go am go am. Ya gbe sugar you wa no. They put sugar for una mouth wey they take dey talk to person wey the person no take dey talk. Ah, what the again wa? I will never. Aye gbuwa ya hin konga. They do cyberspace. Wa mi wan go address, wa mi ne go address. No be you even supposed to dey talk about say person sabi dress or not. Eke, it's la wo wo. If to say na the way wey me take dey see you, me I never see dressing wey you dey dress. The dressing wey my ila me I one day. Me no like wetin you dey wear o. I don't know whether people like am. Me dey look am like this thing. Eh? Wetin you dey wear? Me, like, I never see one thing wey you wear. I no understand. Me look you like people wey go dey buy cloth for all those oyibo small small shop wey dey street. Na so I take dey look you. Me, my beg dey wey wa who back anya. And the tailor wey egwa small wey so size wey. All your clothes na oversize. If na gown, fiege, fiege, fiege. It doesn't pack you and give you shape. Abi una don see am one day? You want make people come dey analyze you, but you no reach now. If they don't give you that attention, it's because they know say you no reach. You let them be. Tell your tailor. Your tailor needs to be using your size. Go give am your size. Make they use your size dey sew cloth. So ugwe ugwe sukmo yo to in case warwarwa no mi ejo. She dey sew cloth for ground in case of she come fat in the nearest future. Make she make the cloth not too tight. Area ya sukmo na joa. Ah, sukmo I say owa fit on out tight. Even though say allowance dey, I am only one or two in me and everything, so that I can lose it, you can lose it. Your own no be like that. Yeah, wa se saki gwe, abi e gan, ma be what. Oye be na se kpo mu no wan la we. Abi una no dey see am, my people. Ekpo ni asimu ge kete no no ya we dress. Na bag dem dey sell, oye be na se kpo. Me ma like ekpo na say. Na cause am when you say 70,000 today. They will sew bag for you, make you wear. Somebody say na husband be a tailor. Okay, no wonder, because some people get sewing machine for inside house for abroad wey they take this. Me, I never see cloth wey you sew one day wey be. E go even come out, e go say me come, na so I come see am, tell you wear the shirt, I come go buy am. Hey, sir, no, baba, baba. Oba no me too. Which day all this one wan comot me for inside this their? Ema rere nu wa ma nu wa wa mi no gide de ibege mi nu wa wo gbere bi takpa. Ema wa wa diji. Eh? Na so e go your come out, e go say na so me come see the style for a body now wey ye or four people get run me here, we ya beg style wey tailor do sell me. A style wear up by fit wear. Eh? Eh, 30. Eh, pack come on, eh. No dey bring out if to say na bust, make dem see am say na bust. If to say na nyash, or pack, or if to say e go, it will be having form. You won't see it. Have a gun with your truth be told. Tame tailor we gbe fi are Nigeria. Let them do a body work on all of them. Oye be na sekpo. Cause say ya was straight for. I beg a shape, I beg a side the top. Are you people following me? This is how it is. This is the truth of the matter. I beg a shape, I beg a size top, I beg a size ototo no way. Eh? Me want that me so self away. Why all this kete run down just the street like this? Help me share the video, Ritoteria. Iya yi ma gbe gist of iya ne, ma ve ji ya gbo ma. Na so e be. Eh? Me beg gun with your way be say, even let's be sincere. Okpaka dress pass you. Ati you know. Okpaka mo gbese we cause a guy so ni yejo. Awa beg shape people. Let's be sincere. Sincerity. E matter ma we na tin. But man say she just dey sit down, dey look for trouble. That woman anyhow. Or mo gbese we. Or wa dress. Nana woman dress or jukumo. I beg your shape. E tailor him and I say. When they very oh ye thing a package be I beg a phone. I beg a boss, I beg a be. You go your way where one we ganjo. I beg a me up way. I've been when I back at the salas here. Utausa aje kuna no pa no shape on. Mo wero pa shape we ya o yo nu fi yo we. E tailor we wa mi e we go dey if to say your tailor dey collect for 40,000, even 30,000 for your hand, dey shit you. Ave gan ni tailor we se nu eni mo pa to bo me ti se bu wa. La wo wo mu gu me tailor ni ya e machine ni ya e ma be mi ati e ni ya e me enu e. Ni ya ma ma enu. If to say because those one me I don't see, they are not ovation. None of your dress can go to ovation party. Eh? Now when you see and say people dey wear dress for live video, why you are judging? Oh, when I was swimming, una when you wear your luggage kun ke Nigeria re. Why you competition? Get competition mu we back more. Or like a competition ria. He like competition die. Or say man I like having it na go competition. I mean normal man ya we competition. You hear things. The one make all of una come dey use paint, lead, makeup, eyelash, ugbaleto, cloth. Now wetin they want to compete na be all this one. Can you see? Is that not nonsense? How person dey call you for that kind useless competition, you go answer. If to say na even better riches now. I mean, I will competition. I will competition like be all la. E tu we mo gedege yo to mo wa mo yo to how they dey call am? Better house. Eh? Make person go say, oh, a furniture would do then to die. The only better thing wey I don ever see for your life na your kitchen. More time when we have the kitchen, now go see palo or the four we no now. You know we beg we oba poke odukun san fi wun. And Osalobo and here tata. Megwa to your magbe. Ahwa. Just me no gi. Because you only Larry Obosa. I want to make heaven. Na im cause am wey I no dey lie for person body. Be like say na bitter leaf, I no know the kind soup wey you come dey cook that day. Na so aluminium just fly for up, e just fly enter inside soup. I say, "Make una see something. Which kind thing come be this one?" Presenter no ri aluminium. Hey! Chineke na m eziokwu. I say presenter wey dey chop aluminium, jama, you no be am come dey shout for live video. Wa bumere o, wa lare o. That time wey you say na so I dey use am open page. Na wetin I see na I raise alarm for make the whole world come o. A presenter no ri aluminium. Oba Kpokoduhun dey. Abi na aluminium dem dey call it. Don jump for inside presenter soup for wari here. Omo Adamu mo mene dere we. Mo mena. For that purple, I don't know as they use purple take dey paint kitchen. Na only Kate I know say they use purple. Na me come tell am say all those things are no good. Na wetin I just saga na be all those one wey go fix so. After I don fix am, I get you want me I come give you attention. Ibege ya e tama we gu ya e wure. But gbene gbo ye gbe. I made it there as one journey. I'm not your mate. Eh? I tell her, say, "No, no. Kitchen need to bright." What you live, I know around that stress. You no fit put purple for inside kitchen. Yeah, why you na Ogwobo? Na native doctor shrine. Wetin dem dey do there? Hey! I come tell her say e no good. Na she say she hear. Ona iga rule kin. Ya na mi kitchen no ma so geri ta o. Ya na mi no ma so geri take care. Somebody say you really dey talk true. Na true na. Her kitchen fine, not to say e no fine. But I was the one that tell her. Then she want to come and do it. She wanted to come and do the one wey they will say, "Oh, ma so geri ta." All the men dey okay. I mean, I come when I dollar where you get man. Ira ya go you do. Na dollar. You did the right thing, you come back. Where the way saga bu ko ni, amami no hire do ko ni. E wahala re. E stress increase. Because women form. They too men form. Koni when office in we ate ya hin saga no. Office saga. O wete wari, o wete ya ga yiva. Right, total ye center. Umu ira ye mi ati ye de. Nene mi light. Umu jo. You put down your light, you put the uga ko saga wa le ba mu ba. My women ni ye do woman no mere ma like. Mama like come on. Ere saga mo, e saga me ni e jo maropa. Because a depression mu gbe we bu. You can't come and add depression to the depression people have already. Hey! Somebody say, "But who get fat man?" You no fit come add depression to depression wey people fit get. We are always saga, always zaga, zaga, zaga. Eh? Wahala everywhere. People no go even understand where they go, where they come from. Erere ya atan. No, me, I can never be a fan of somebody like you. They disorganizing me. Since we are dey tell am now, say motor wey wa park eh, abi nebo na wo gun no wa igbese agenya e kan na pa ba wa yi lo eh. Na she come still start to dey carry am of recent so. Ebo na wo gun no. Abi na Edo people say na wo gun. Ah, kile kile mezi oku. Uwa eso agbese agenya e na because you say you like juju well well. Na him go carry am. Na him still go carry am come out. And another thing, where we ya fi motor ah? Na chest take dey drive. Na never see kete run for steering. Owa the steering you na carry eh, man. We sure we you driving school. Who's mama where you be street? Because you don't have the driving school form of abroad. But you like to tell people wetin dey their body. I talk well my way very. Na never see am for driving. Obey if I wire the steering, your ye web obey. Huh? Agbe owe here. How agbe wo fi motor very we do. Ah, Chineke na mezi oku. Ewo. Na so she dey do o. Go your carry chest, talk at all 10 move nothing. A competition, Katie, we are when competition get you wear. Not that time away. Oh, we ve oga dada, you must do dada. Oh, dada, you dada re. How you dey look am? Who you dey phone for? You say me no be anybody. I be yeye person, you must work. He must say my level way. You. Ovi gwe no, ovi gwe bungbe, ovi gwe. Ovi gwe no kwa na you job. You want the whole world to recognize me and you as a saga partner. Na make na ata here. We rita we kete no wa saga here. Na that one you define. Ememeje we. Ememeje we ketero. Emu we jeme. You don't understand? Eme we jeme. My day organize say my like of visa. Yes, as I agree. Or you like a competition. If you just put competition for ground, hey, we on your mask, get set. You better this arriving line, eh? Oh, what better? What could the barbed wire sound for yourself? Or the jara petition, eh? Or you go have jara join am for teacher. To say, "Teacher, see me, oh." You get younger sister wey dey available. No. My younger sister not dey available, my brother. You dey with Oyibo. Wey boy you like. Dey with Oyibo. A boy go manage the resources here with though. Have a boss like here. For this abroad, sometimes now Oyibo even good to take start pass. Aya sun agbon or like e de. Ẹ̀mí yẹn wọ egbegbe o yẹn kó jẹ́ gbé yẹn. It's about contentment. My family problem no get wahala. Even though say na Cameroon you wan go marry, me any retirement problem. Abi wa ma ko biri me marry. So fe no ma. Egbe oho we a ori peace inu ya. Na that one matter for inside. Na ori peace inu e jo wi je me. I me po myself. E stress na mi ma na mo e. A mo ko ma ba ko ma bi. Awa. Ele lo do no mo ke ba we o. No e do ki message we. May not be say you dey 30 years, you dey celebrate 50, everybody go dey join you celebrate. Wa mo ya mo go we o. Like the one our sister wey dey Italy, wey celebrate 40 years, wey never reach 40. It's just like Latin well up in, eh? You will celebrate 50 when you never even reach 45. Everybody go join you celebrate. Ngbo nugbo o. The party Murphy was nice. The party was nice, my people. I know so many people come there because of me. I know so many also come there, like, just not only because of me, like, to see presenters. Wa wo mama dey important in here. Wa te matter. Why we mama dey important in now? Some of them, they know you, you don't even know them. They want come see you for ground, make they come measure as you dey talk about height, do bill it, huh? Some carry ruler follow body come sef. They want come really measure, those office that for corner, go dey look you. You no go know say na that person wey dey say, "My sister, woje mo wo for inside your video." Na he sit down near you for there. Go suffer dey press the phone. You no go know. But me know for inside my mind. I know say those kind people dey everywhere. I know say they say party. But yeah, I go cross. Party where ya cool. Hey, Pa Eddie Murphy get people. He know people. Honestly, nana when man adole ni manji so that man ti ahoni. Since 1 year, Pa no do saga again. See ho. When you call people, everywhere full. A hall now overfull. In your manake, different parts of the whole world today, they can't recognize because people want to be recognizing themselves with better people, better reputation. No be say wa we saga phone no dey, oya mwe ho be na we ne wadi. Dem no want make dem be your topic, dem no come. 'Cause dem dey fear. The time wey saga don start, you come talk say na so their nyash ben go one side, na so dem dey smell. Amami egboni ni awa mare. Amami ma no ga awu ya ba be na love no dey. 'Cause una no come. You say una come, ah, beg, a love. No ga go gbu, dem for see am for inside there. Instead wey you use your eye see something leave, you say you must be a part of it, you must talk am. See wahala, man. When you come see say people dey tell am say, "Ah, e don do." Or say, "Una even waka away." Now he come begin dey dry him mouth this morning. Come dey dry him mouth. Say e just good. Everything dey okay. You wey me, when number be bo, omuri ani ana mi we. Oh, it's omuri au flat. Now you first start to dey spoil people own when they start to dey spoil your own. Today now you are not lying to the whole world. To say na people you come meet you. Under what? I don't understand. Me, I just come meet you. What was I looking for in you? Etu ga agwale saga. No aya yin ku ga no ayi number one with cyberspace. O na so me na gbe. E na we nu gbe nu gbe. 'Cause a killing we no you ni sarwa get do na you be. Anytime we have to born that maybe say ya do tie ni rabi juwe. Ma tie ni ya be video na no de kosuma we. Anytime we have to born that for me, ya do tie no that for. 'Cause I know say you no kukuma love the man sef. You want me to insult am. Don reach us. Yes, so my darling people. Now, so he said the men, Opaika said the men dress pass the women. What did the men wear? The one wey just wear jalabia. He wear jalabia. I mean, say they not try. Why we try, if but you will just leave us like that. Why you come dey say this one dress pass this one, the other one not dress pass the other one? All those things just na trouble making something. Since you not go, you will just rest. I wish you go now. You dey talk with your eyes, no be wetin you see for video. 'Cause video dey deceive person sometimes. You dey talk wetin your eyes see. Say you wan really come talk am. Wa tell me na we say. Tell me na we ma say. Me na come and make person come dey happy put.